Fi yw'r cyflwynwraig newydd shiny wrth ymyl. Dwi jyst yn jocian. Dwi mewn slow motion. Croeso i Gav ar Ffilm. Wythnos 'ma fi'n sâl, felly yn lle eistedd o flaen silff DVDs fi, fel pawb yn gallu judjo fi am cael tri copi o She's All That, fi yn gwely yn teimlo'n sori am fy hun. Haws. Ti'n gwybod ti'n newid time? Python! Python? Ah, dwi 'di anghofio rasel do. Wythnos nesaf fi... Ah, okay. Jose, what the fuck? Straight, straight, bitch. Mae'n sain o wythnos ar y Dolig! Fel rhan o contract fi, mae cynhyrchydd y lle wedi dweud bod rhaid i fi wneud neges Nadolig i bawb, so Nadolig llawen. Is that right? Na, fi ddim yn gwisgo siwmper Dolig. Achos fi ddim yn dick, dyna pam. Shwt mae'r het yn edrych? Nadolig llawen iawn i chi gyd. Fine, na gael look arno fe. Dolig llawen, un ag oll. Annwyl gyfeillion, beneddigion a boneddigesau, Mae Nadolig ar y gweill a'r pren wedi sychu ac yn barod i'w losgi ar y tân crasboeth. Tybed be a ddaw y dyn barfog lawr y simne eleni? Gawn ni weld nhw cael go ar treiglo fi nawr.